Toki vakai atu he uike kahaʻu ia. Ka ko e fola te fua ʻo e ngaahi ʻofa pea mo e ngaahi nima kuo foaki. ʻOku fakamāfana ʻaupito ʻa ʻete vakai ki ai neongo ʻoku mahino pē ʻa e tūkunga ʻo e kuonga ni, pea mo e faingataʻa fakamāmani lahi ʻoku ne hanga ʻo taʻotaʻofi ʻa e fefolauʻaki, tātāpuni ʻa e ngaahi kauʻāfonua. Fakafetaʻi muʻa ki he ʻEiki, koeʻuhi ko e kei hao pea kei malu ʻa Tonga pea mei he faingataʻa ʻo e Kōviti 19 ʻi he ʻofa ʻa e ʻOtua. ʻA ia loto ai ʻeta fiefia mo moʻui ʻeta fakafetaʻi, koeʻuhi ko e kei hao ʻa hotau fonua ni pea mei he faingataʻa ko ia. ʻI he houa ni, kuo maau ʻa e Palesiteni ʻo e Siasi ʻi he tēniti ʻi Muʻa, ko e niʻihi ʻo e kau minisitā pea mo e houʻeiki ʻo e fonua ʻoku nau ʻi he tēniti ʻi Muʻa, pea talitali ai ki ha tūʻuta ʻa e Taʻahine Kuini ʻi he houa ʻilo efiafi ʻo e ʻaho ni. Ka ko e fakamālō loto hounga ki he ʻEiki Nōpele ʻo ʻEua ki he Fale Alea ʻo Tonga, Nōpele Nuku. Fakamālō koeʻuhi ko e tokoni pea mo e poupou kuo fakaaʻu mai ki he kautaha Broadcom Broadcasting, pea malava ai ke ʻoatu hangatonu ʻa e konifelenisi hono 97. Fakamālō foki kia Sione Tapu, ʻoku pole ki he fakafofonga Fale Alea ʻo Haʻapai 12, ko e kolisi tutuku ʻo e Kolisi Ngoue ko Hango, pea ko e faiako pē ia, ka ʻoku ne loto ke tokoni pea poupou mai ke fakaaʻu hangatonu ke mamata mai ki ai e kāinga kotoa pē ʻo e Foʻi ʻOneʻone, nau ʻi he ngaahi feituʻu kehekehe ʻi tuʻapuleʻanga, kae ʻumaʻā kinautolu ʻoku ʻi Haʻapai pē. Fakaaʻu atu ʻi he ngalu ʻea, kae ʻumaʻā ʻa e peesi Facebook ʻa e Broadcom Broadcasting. Pea mo e fakamālō ai pē kia Semisi Sika, ko e fakafofonga ia ʻo Tongatapu 2, ʻoku ʻaʻana ʻa e Five Star Finance. Mālō e poupou pea mo e tokoni kotoa pē. ʻIkai malava ke fakamatala pea fakamālōʻia ʻa kimoutolu siʻi kāinga Tonga kotoa pē mei tuʻapuleʻanga, mou malava ʻo sponsor mai ʻa e konifelenisi hono 97, pea fakaaʻu mai ai pea mo e credit ke mau lava ʻo fakahoko fatongia atu ʻaki mei he funga fonua. Mau fakamālō loto houngaʻia atu kiate kimoutolu hono kātoa. Tauange pē ʻoku ongo lelei atu ki he ngaahi feituʻu kehekehe ʻo tatau ʻi Tonga ni pea aʻu atu ki tuʻapuleʻanga mamaʻo atu, ngaahi feituʻu ʻi he Pasifiki, ke faingofua ange ʻetau fetuʻutaki. Mau fakatauange ʻoku toloto ʻiate kitautolu ʻa e kelesi ʻa e ʻEiki ʻo hangē ko ia ʻoku mau tāʻimālie ai mei he funga fonua mei ʻEua ʻi he konifelenisi ʻo e lotu, neongo ʻoku fakahoko he taʻu kotoa pē, toloi pea mei he taʻu kuo ʻosi, ke toki fakahoko mai he taʻu ni koeʻuhi ko e fakataputapui ʻo e Kōviti 19. Ka ko e ʻaho ni pea mo e uike ni talu pea mei he ʻaho Mōnite ʻo aʻu mai ki he efiafi ni, ʻa e vēkeveke ʻa e ngaahi faʻē kae ʻumaʻā ʻa e kāinga kotoa pē ʻo e funga fonua. Mālō pē ʻoku mou lava ʻo mamata he ngaahi ʻata ʻoku ʻoatu he Facebook ʻa e teu lahi ʻa e kāinga ni, koeʻuhi ko e talitali ʻa e puha ʻo e fuakava, ka ko e konifelenisi hono 97. Mau kau fakataha atu ai pē pea mo e kau ngāue ʻa e Letiō 87.5 FM mei he funga fonua mei ʻEua ke ʻoatu hangatonu ʻa e ngaahi ʻata ko ia kae ʻumaʻā ʻa e ngaahi fatongia kotoa pē ʻoku fakafua ʻe he ngaahi fāmili pea ko e fakafiefia taha ko e kau ʻa e ngaahi siasi kātoa. Fepoupouaki ʻa e ngaahi siasi kātoa ke hapai ʻa e fatongia ni kae toe fēfē ʻoku kei ʻafio pē Hau ʻo e fonua he funga fonua, ʻapi ko Heilala Tangitangi, Tama Tuʻi ko Tupou Ono kae ʻumaʻā ʻa e Taʻahine Kuini Nanasipauʻu Tukuʻaho, Palesiteni mālōlō Toketā ʻAhio kae ʻumaʻā hono uaifi Loukinikini ʻAhio kae ʻumaʻā ʻEiki Palesiteni. Kuo fili ki he fatongia ko eni, Tēvita Koloaʻia Havea kae ʻumaʻā hono uaifi Mele Havea, kae ʻumaʻā foki ʻa e Sekelitali ʻa e Siasi ko ʻAlifeleti ʻAtiola, pea mo hono uaifi ko ʻAioema ʻAtiola. Nau kau fakataha ʻi he tēniti ʻi muʻa, koeʻuhi ko e fatongia mātuʻaki mahuʻinga ko eni pea ʻoku tukulotoʻi pē ia pea fakaongoongo ʻa e ngaahi vahefonua ki he feituʻu pea mo e taimi ʻe fakahoko ai ʻa e konifelenisi pea ʻave ki ai ʻa e konifelenisi hono 98 ka ko e taʻu foʻou ia. Ko e anga e fokotuʻutuʻu ʻa e tangata ka ko e ʻOtua ʻoku ʻaʻana e kahaʻu pea ʻoku tau fakatetuʻa ki he palani pea mo e fokotuʻutuʻu ʻa e ʻOtua, fakatokamālie ʻa e hala fononga neongo ʻoku tau kei loloto he faingataʻa ko eni. ʻOku ʻi heni pea mo e ifi ʻa e Kolisi Hōfangahau, nau ʻoatu e ngaahi fasi ko eni ke tau kau fakataha pē ai. Mālie, kau hiva, kau ifi ʻa e Kolisi Hōfangahau, nau fakamāmāfana atu pē koeʻuhi ko e houaʻilo efiafi ʻo e ʻaho ni, ka ko e kolo talitali ko Tapu mo e Tolu Tapu Taha ʻi ʻOtua. Ko e Tamai, ʻAlo, Laumālie Māʻoniʻoni. Ko e toko tolu, ko e taha pē. Tapu mo e Taʻahine Kuini ʻo e Taloni, Kuini Nanasipauʻu. Tapu mo e Taʻahine Pilinisesi, Pilinisesi Sālote Mafileʻo Pilolevu Tuita. Tapu mo Lord Tuita, Lord Tagiovao Nukunuka, mo e houʻeiki ʻo e fonua. Tapu mo Huʻakavameiliku, mo e houʻeiki minisitā ʻo e Kapineti. Tapu mo Tafakula Matangitonga, mo e fale matāpule. Tapu mo e Tangataʻeiki Palesiteni, Kau mai tangataʻeiki sekelitali lahi. Tangataʻeiki palesiteni mālōlō mo e konifelenisi kakato hono 97. Ko e efiafi ni pea mo hono koloa, ko e koloa faka-Uēsiliana, ko e ʻaukai. Fakahinohino ia ʻoku ʻomi he 536. Pea ko hono ua ʻo e veesi, tau ka mei vaivai, ko e meʻa ke fai ke te ofi ki he ʻEiki, te ne ʻomi ngū mo ha fakaū ʻo teuʻaki hono ivi. Ko e feitaumafa ʻo e efiafi ni, ko e kāinga ʻEne ʻAfio, pea mei Mataʻaho, mo e tangataʻeiki faifekau ko Sitaleki Likiafu. Fakaafeʻi ʻa e faifekau tiuta lahi ʻo e Kolisi ko Tupou, Faifekau Tuluta Fisiʻihoi, ke kātaki mai ʻo tataki ʻa e lotu kamata ʻo e efiafi ni. Mālō. Kole muʻa ki he kau ifi ke nau fai mai e veesi fakaʻosi ʻo e 581, fai ʻaki haʻatau lotu. Tuʻu ko e ngaahi lelei ʻo e langi, ʻoku tuʻu maʻu ʻi Kāinga-atu-Vai, pea ka ʻosi ha ngaahi kuonga, te u kei toʻoa pē ʻi hono fofonga. Ka sio pau, lata ai au, ka u ka sioʻa ʻa hono fofonga, te u toki lata ai au. Talanoa e Saame ʻo e ʻaho ni. Saame 4, ko e kahoa kakala, laulōtaha, kahoa ʻiloa, ka ko hoʻo folofola. Ko e koloa e Siasi Uēsiliana he ʻaho ni ko e ʻaukai. Ko hoʻo folofola, ko e toitoiʻanga ʻo kinautolu ʻoku kumi ki he puleʻanga ʻo e ʻAfiona. ʻOku lākoifie ʻa e Hau ʻo Tonga, Tupou Ono, ʻoku hā leva he taimi ni e Kuini ʻofeina. ʻOku meʻa heni ʻa Pilinisesi Mafileʻo Pilolevu Tuita, kae ʻumaʻā Lord Tuita, Lord Lady Tangi, kae ʻumaʻā houʻeiki tauhi fonua ʻo homau puleʻanga, ʻEiki Minisitā Kalauni, kae ʻumaʻā kau fakafofonga, Pea ʻoku ʻi heni ʻa e Palesiteni foʻou kae ʻumaʻā hono Sekelitali. Laumālie ʻo e ongo Palesiteni mālōlō kae ʻumaʻā e kau tangataʻeiki faifekau. Pea ʻoku ʻi heni ʻa e kaungā pilikimi ʻoku tākanga ʻemau fohe, koeʻuhi ko e koloa faka-Uēsiliana ko eni ʻoku mau moʻui ai, ko e lotu ʻaukai. Fakafetaʻi homau laumālie kuo mau aʻusia e ʻaho ko eni. Pea kuo ʻomi ai he konifelenisi e kaveinga fisifisimuʻa ko eni. Koeʻuhi ko e mahuʻinga ʻo ʻemau nofo ki he lotu, ʻo hangē ko e folofola naʻe tō mei he Tama Tuʻi ʻo Tonga, ke mau tokanga fakapotopoto ki he toʻutupu kae ʻumaʻā e ngaahi potungāue ako faka-Kalisitiane ʻo e Siasi. Ko e ʻaukai ʻaho ni ʻoku lea ki ai e palōfita, ke vete ange ʻa e ngaahi haʻi ʻoku hala, vete ange ʻa e ongosia, vete ʻa e pōpula ke tauʻatāina. ʻOua naʻa fai ʻemau lotu koeʻuhi ke maʻu ai hamau fakamālō pe mālie mei he kakai, kae fai ʻi he lilo. He ko e lilo ʻoku foaki ai ʻa e tāpuaki. Fai he faifekau kae ʻumaʻā e houʻeiki tauhi fonua, haʻa matāpule ʻo e kāingalotu ʻo Mataʻaho, ʻa e teuteu ʻo e taumafa he efiafi ni. Pea ʻoku mau fakafetaʻi he tokonaki koloa feʻunga ʻa e ʻAfiona, fakahoko e ʻamanaki he ʻaho ko eni. Ke ke tāpuaki, hifo mai e Laumālie ʻo e ʻaukai, ko e ivi ʻo e folofola. ʻE mau ivi ai siʻi kau tangataʻeiki faifekau ʻoku nau muimui holo he lotu ke vete ange e ngaahi haʻisia ʻoku tokanga ki ai e Siasi he ʻaho ni. ʻE fakamonūʻia ʻaki ia ʻa e fatongia ʻo e lotu. Tāpuaki mai e kātoanga ni, pea ʻoku mau momoi atu e ʻofa ni ki he ʻAfiona, ʻo fai ʻa e lotu ni makatuʻunga pē ʻia Sīsū Kalaisi ko e ʻAlo, ka ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. ʻĒmeni. Mālō, fakamālō ki he faifekau Tuluta Fisiʻihoi ʻi he fakakakato ʻa e lotu kamata ʻo e houa ʻilo ʻo e efiafi ni. Ko e lea fakafisi ʻo e feitaumafa ʻo e efiafi ni mei he kāinga ʻEne ʻAfio, kae ʻumaʻā e Taʻahine Pilinisesi, nau fiefia mo māfana ke hiki e taumafa ʻo e efiafi ni, ʻe fai atu ia ʻe tō he kakala. Mālō. Lea fakafisi ia pē mei he tangataʻeiki ʻo e Siasi mei Mataʻaho. Fiefia kinau. Sai ia naʻa ngangana e meʻa. ʻOku ou fakafetaʻi ki he ʻOtua ʻi hono fakataulamaʻi kitautolu, pea tau aʻusia ʻa e efiafi ko ē. Naʻe fokotuʻutuʻu ʻe he tangata, ka ko hono fakahoko, ko e fakahoko ʻa e ʻOtua. Fakatapu ki he Kuini ʻo Tonga. ʻOku ʻi ai ʻeku māfana, Kuini Nanasipauʻu. Fakatapu atu ki he Taʻahine Pilinisesi Sālote Mafileʻo Pilolevu Tuita. Fakatapu atu ki he kau nōpele. Fakatapu ki he Palesiteni mālōlō, kau Palesiteni mālōlō. ʻOatu foki mo e fakatapu ki he Palesiteni ʻoku ʻamanaki ke ne tataki hotau vaka, ko ia e ʻeikivaka ʻo e tau ko eni. Fakatapu atu ki he Sekelitali Lahi ʻo e Siasi, pea ʻoku ou ʻoatu ʻa e fakatapu ki he Faifekau Sea Niua, Faʻu Niuatoputapu. Fakatapu lahi. Fakatapu atu ki hoku kāinga ki he ʻOtu Haʻapai. Fakatapu atu ki Tonga, ʻEiki, pea pehē ʻeku fakatapu. ʻEuani, mālō muʻa. ʻAho ni ko e ʻaho ʻoku fakafiefia, pea ʻoku fakamāfana ki he anga ʻo ʻetau feohi, ko e feohi ʻo e lotu. Pea ʻoku ou ongoʻi ʻeku māfana, ʻeku fakau ke vale hele ā, ʻeku mamata atu ki he fuʻu kakai tokolahi pē kuo nau fononga ia ʻa e vahefonua ʻEua. ʻI he taʻu kuo ʻosi naʻa mau teuteu. Pea hū mai ʻa e Kōviti-19 ʻo ne hanga vaetuʻua ʻa e teuteu naʻe fai. Pea ko e taʻu ni, kuo toe pavaki mai ʻa e talanoa ʻe fai mai ʻa e konifelenisi ʻi he funga maka ni. Ne u mohe ʻo misi ʻi he uike kuo tau situʻa ki ai. Pea ko ʻeku misi, ʻe ʻikai lava ia ʻe he taha ke ne hanga ʻo fakaʻauliliki mai pea fakamahino mai. Ko au pē naʻa ku misi, ko au pē ʻoku ou lava ʻo toe veteki. Ko ʻeku misi ʻoku toki mahino mai kiate au ʻanepō. Hifo mai ʻa e ʻāngelo fakamatala mai kiate au e misi ʻo pehē, ko e pale ʻo e ngāue lelei, ko e toe fai ha ngāue. Ko e pale ʻo e ngāue lelei, ko e fai ha ngāue. Ko e taʻu kuo ʻosi naʻa ke teuteu ʻa e konifelenisi pea ʻikai lava. Pea ko hono pale, ko e toe fai e konifelenisi he taʻu ni ki he vahefonua ʻEua. Pea ʻoku ou fakaongo atu ai tala naʻe fai he ʻāngelo. ʻOku mau fiefia vahefonua ʻEua, he kuo kau ʻa ʻEua he takatakai ʻo e konifelenisi. ʻE ʻalu ki Tonga, ʻalu ki Vavaʻu, haʻu ki Haʻapai, pea toe foki mai ki ʻEua. Ko e meʻa ia ʻoku fai ai ʻa e fiefia, pea ko ʻeku misi ia, pea ʻoku ou tui ʻoku mou loto lelei kātoa ki ai, ke toe fakafoki mai ʻa e konifelenisi. Pea ko ʻeku nofo ko eni, ko ʻeku talitali ke foki mai, ko hoku taʻu 75, ko ʻene foki mai, ko hoku taʻu 80 ia, ʻoku ou kei maʻu pē ʻa e moʻui, pea te u kei fai pē ʻa e lea. Ka te u moutolu. Ko ia ʻe ʻofa lahi atu. ʻOku ua pē ʻa e meʻa. Tau sio ki he ngaahi ʻaho ni. Ko e konifelenisi, ko hono tuku ʻoku pehē tokua. Naʻe halofia e kau konifelenisi. Naʻa nau lava lelei. Ka ko e konifelenisi ko eni, ʻoku ʻikai ha meʻa ia, ko e halofia ʻi he ngāue ʻa e ʻOtua. Ko e talitali ʻa e ʻOtua ʻoku lahi maʻu pē he taimi kotoa. Pea ʻoku ou ʻofa lahi atu kiate kimoutolu. Niua mo Niua, Vavaʻu, Haʻapai, Tongatapu kae ʻumaʻā e fonua ni. Ka ʻoku ou kole atu ki he ngaahi tēpile ʻo nofo maʻu, ʻoua naʻa mou fakamaau hoʻomou ʻofa. Tuku ke lava lelei. Ka vakai atu naʻa ku laha milemila, tufotufa atu ki he kakai. Ke nau toʻotoʻo atu ke mahino. Ko e konifelenisi naʻe fai ki ʻEua. ʻOua naʻa faifai ange kuo mou hanga ʻi te ia ha taha. Ka ʻoku ou fakamolemole atu ʻa e ngata e lea. Fakatauange ki he ʻOtua ke ne fai tāpuekina kitautolu. Ke fai ange haʻatau fakamonūʻia. Ka ʻi ai haʻatau māvae, ke tau māvae pē he lotu māʻoniʻoni ʻa e ʻOtua. Leva lea. ʻAi ai pē moutolu, mo ʻena mou tō mai he ʻaho ni. Ia tō he kakala, fai ʻa e lea māfana, lea fiefia, ʻi hono fakafisi ʻo e tēpile ʻilo ʻo e efiafi ni. Kole atu ki he kāinga mei Mataʻaho, ʻe fai ʻa e lea fika ʻuluaki fakakonifelenisi ʻo e houa ʻilo ʻo e efiafi ni, ka ko e hili ia, ʻe toki hoko atu leva ki hoʻomou kava lukuluku. Ko ia ko e tangataʻeiki faifekau, Vāhenga Maʻufanga, Faifekau Tēvita Fakatahatoʻa, te ne fai ʻa e lea ʻuluaki maʻa e konifelenisi. Mālō. Tapu atu ki he Kuini ʻo Tonga. Fakatapu atu ki he Pilinisesi mo hono fale. Fakatapu atu ki he houʻeiki kotoa pē. Pea ʻoku ou kole ke u hūfanga he fakatapu kuo ngāueʻaki ʻe he tangata ʻo e fonua. Kae ʻatā moʻoku ke tali ʻa e ui kuo fai maʻaku ʻi he konifelenisi hono 97. Ko e lea te u fai, ko e lea he fakakaukau ʻe ua. ʻUluaki, ko e fakamālō ia ʻo e fatongia ʻo e ʻaho mei he konifelenisi. Tō he kakala, ʻoku ʻi ai ʻa e loto fiefia ke fakamālō, koeʻuhi ko e feitaumafa kuo fai he feituʻu na, kae ʻumaʻā Tuia, ʻa Tuia, Pakiua Vailahi, kae ʻumaʻā e tangataʻeiki faifekau ki he konifelenisi hono 97. Ko e fofonga e konifelenisi, kakato ʻa e siasi he fakamālō lahi atu. Konga hono ua, ko e talanoa ʻo e koloa faka-Uēsiliana ko e ʻaukai. Te u lave pē ki he ngaahi konga fekauʻaki pea mo e siasi fakakolo, muiaki mai ʻa e faiako pea mo e faifekau mālōlō ke fakaaʻu ʻa ʻemau talanoa. Mahino ko e ʻaukai, ko e taha pē ia ʻo e ngaahi maʻuʻanga ivi ʻo e siasi. Naʻe fai mei muʻa he kau Siu. Pea ʻoku ʻinasi ai e siasi he tui, pea kuo kau ki ai pea mo e fonua. Kuo kau ʻa e puleʻanga ʻi he tui, ko e ʻaukai ko e meʻa ia ʻoku moʻui ai ʻa e fonua. Ka ko e ʻaukai ʻoku fai kotoa ʻi he loto pea mo e moʻui. Vakai he siasi fakakolo, fai mai ʻa e fononga ʻo e koloa faka-Uēsiliana ko eni, ʻoku te fakatokangaʻi ʻa ʻene holo. Mahalo pē ko e taimi ʻoku fai ai ʻa e fatongia ni. Mahalo pē ko e fokotuʻutuʻu ko ia kuo fai maʻana. Ka ʻoku ou tui, ʻoku mahuʻinga ke toe fakatokangaʻi ʻa e fekauʻaki ʻa e koloa mahuʻinga ko eni, pea mo e moʻui ʻa e siasi. Fai mai ʻo fai he ngaahi tuʻo taha e māhina. Pea fakatokangaʻi mai he tohi ngāue ʻa e siasi, ʻoku ʻikai toe loko ʻiloa. Ka naʻe fai pē, fai pē ʻa hono uki ʻi he ʻilo ko e taha ia ʻo e ngaahi maʻuʻanga moʻui. ʻOku fai ai hono hūfia ʻo e ngaahi tapa kehekehe ʻo e fononga. Pea ʻoku ou tui ko e pole ia maʻa e konifelenisi hono 97, ke toe fakamahuʻingaʻi ange ha founga mo ha ʻaho mo ha taimi ke hoko ʻa e feohiʻanga ni ko e feohiʻanga ʻe toe moʻui lelei ange ai ʻa e siasi ʻi he fai hono ngaahi fatongia. Ko ia, ko e pole pē ia ke foki pea mo e konifelenisi, pea ke fakakaukau ki ai ʻa e konifelenisi, ko e hā haʻatau ngāue ke toe lelei ange. Ko ia, ʻoku ʻi ai pē ʻa e tui, pea mo e falala, ʻi heʻetau fekauʻaki lelei ʻi he ngaahi koloa faka-Uēsiliana ko eni, pea ʻe longomoʻui ai pē ʻa e ngaahi fatongia kehekehe. Fakatauange ke tau foki atu ʻo fakakaukau ko ia ʻo toe langaʻi ʻaki ʻa e moʻui ʻa e siasi ʻi he maʻuʻanga ivi ko e ʻaukai. Leveleva e lea. ʻOfa atu. Fakakoloa e konifelenisi kakato ʻi he lea fakakonifelenisi ʻuluaki ʻo e efiafi ni. Kole atu ki he kāinga pea mei Mataʻaho, teuteu ange Kavalukuluku, Kauifi. ʻOmi ha fasi ke ʻave ʻaki ʻa e fiefia pea mo e māfana ʻa e kāinga ʻEne ʻAfio. Maau mālie kau fefine ʻi loto malaʻe he houa ni ke fakaaʻu atu ʻenau kava lukuluku. Ka ʻoku mālie ʻete vakai talu mei he ʻaho naʻe kamata ai e tali ʻa e meʻa ko e kato ʻalu, ē. Ko e ngaahi kato mahuʻinga foki eni. Pea ʻoku te laveʻi pē ʻa e faingataʻa hono feingaʻi mai ʻa e ʻalu, he ʻoku tuʻu ia he ngaahi ngutu teleʻa. Ka ʻoku kei feingaʻi mai pē ia he kāinga ʻomi ʻo haka pea hoko atu. Ngaahi kolo kotoa pē ʻoku nau meimei takitauhi e kau fefine he ngaahi kato ʻalu. Pea mo e ngaahi fala tui, mou vakai mai ki ai. Ka ko hai ha loto ʻe taʻefiefia, koeʻuhi ko e fatongia mātuʻaki mahuʻinga ko eni ʻoku ʻafea he konifelenisi ʻo e lotu ha vahefonua. ʻIkai toe tuku ha lelei, ko e lelei taha ʻoku fai ʻaki ʻa e teuteu pea mo e talitali. Pea ʻikai ko ia pē, angamaheni foki ʻa Tonga ʻEiki ʻoku tali e ngaahi kolo. Meimei ʻe tali ha kolo ʻe tolu, e ngaahi siasi ʻe tolu, ʻa e konifelenisi he houa kai. Ko e vahefonua ni, ʻikai ke puli ʻiate kitautolu. Tali tokotaha pē ʻa e fanga kiʻi siasi ʻa e konifelenisi. Pea ʻoku fakamāfana ʻaupito ʻete vakai ki he vēkeveke ʻa e kāinga kotoa pē ʻo e funga fonua. Ko e ngaahi fatongia kuo hapai ʻe he ngaahi siasi he ʻaho kotoa pē. Mahino pē ko e teuteu lahi pea mo e teuteu fuoloa naʻe fai ʻe he kāinga ni ʻo ʻikai ngata ʻi he meʻatokoni, kae ʻumaʻā ʻa e teu e ngaahi koloa, kae ʻumaʻā foki ʻa e mou vakai mai pē he peesi Facebook ʻa e Broadcom Broadcasting ki hono ʻoatu e ngaahi ʻata ko ia. Maau e kau fefine pea ʻoku nau tālolo ʻi loto malaʻe ke fakahoko ʻa e fatongia ni. Kei meʻa pē Taʻahine Kuini ʻi he taumuʻa ʻo e tēniti ʻilo, kae ʻumaʻā ʻa e ʻEiki Palesiteni ʻo e Siasi, kae ʻumaʻā ʻa e houʻeiki tauhi fonua. Tapu pea mo e ʻOtua Māfimafi ʻoku ʻafio ʻi hotau lotolotonga. Fakatapu atu Taʻahine Kuini ʻofeina ʻo Tonga, Kuini Nanasipauʻu. Tapu atu Taʻahine Pilinisesi Laulōtaha ʻo Tonga, Pilinisesi Sālote Pilolevu Tuita. Kae ʻumaʻā e fale houʻeiki. Tapu atu Tuita. Pea fakatapu ki he ʻEiki Palesiteni. Tapu ki he Sekelitali Lahi. Fakatapu atu ki he kau konifelenisi kakato hono 97. Efiafi pē eni ia ʻo e fakafetaʻi. Efiafi ʻo e fiefia. Efiafi ʻo e tuku kolōlia. Pea kapau ka fai ke ʻosi ai ʻeku moʻui fakafetaʻi. Ko ʻeku tufakanga eni, ke u fiefia pē pea mou fakafetaʻi ʻi he meʻa kotoa pē kuo u maʻu. Ko e fotu ʻoku ou fai he efiafi ni, ko e kiʻi finanga masiva pē. He ko e tuʻunga finemātuʻa masiva pē mei falelotu ko Maunga Kelesi, pea mei he ʻapi ko Mataʻaho. Luva atu pē e kiʻi koloa ʻo e efiafi ko eni. Fakakakato ʻaki ia e fatongia ki he konifelenisi hono 97. ʻOku ou tatau atu mo e tuʻa ʻofa atu. Mālō. Tapu ki he ʻafio ʻa e ʻOtua ʻi hotau lotolotonga. Tapu ki he Hau ʻo e ʻOtu Tonga, Kingi Tupou Ono. Tapu ki he Kuini ʻofeina ʻo Tonga, Kuini Nanasipauʻu. Tapu ki he Pilinisesi Pule ʻo e ʻOtu Felenite, Sālote Mafileʻo Pilolevu Tuita. Tapu kia Houʻeiki. Tapu ki he Tangataʻeiki Palesiteni. Tapu ki he Sekelitali Lahi ʻo e Konifelenisi. Tapu ki he Konifelenisi kakato hono 97. Tala mo kāpui ʻa e fakatapu, kae ʻatā moʻoku e faingamālie ko eni ke fai muʻa ha fakamālō. Pea ke u vaivai lahi. ʻAho ni ko e ʻaho fakakoloa, ʻaho fakahisitōlia. Fetongi ʻa e ʻEiki Palesiteni mālōlō, pea mo e Palesiteni foʻou. Sekelitali foʻou ʻi he vahefonua ʻEua. ʻOku fakahisitōlia ia. Tau lau monū ai mo lau tāpuaki he ʻaho fakakoloa ko eni. Ko e ʻaho ni, toe fakaʻilongaʻi he ʻaho ni, ko Langi Lōloa naʻe folau atu ʻo fakaʻosi ʻene ako ʻi he lea fakapapālangi. Ko e ʻaho ni, kuo ne foki mai, kuo lava e ako, kuo ne foki mai ki he Siasi Uēsiliana Tauʻatāina ʻo Tonga, pea mo e Falelotu Kuini Lavinia, ke tauhi ʻa e fatongia. ʻOku ou kole atu tau pasipasi. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Pea ke u vaivai lahi. Ko e toʻo fatongia he efiafi ni, ʻikai ke fai ha ʻofa. Ko e kāinga ʻEne ʻAfio, pea mei he ʻapi ko Mataʻaho, mou anga pē he toʻo fatongia, pea mo e tauhi fatongia ki Heʻene ʻAfio. Tuku pē ke u fai atu ha fakamālō, fakamālō atu ki he Faifekau, Sitaleki Likiafu. Pehē kiate koe, pea ke u vaivai lahi. Mātō e kakala. Fakamālō atu kia Tuia, hono tauhi e kāinga. Ko e ʻaho ni ko e ʻaho fakakoloa, fakafiefia. ʻA e tauhi lotu ʻoku mou fai. Fotu pē ia pea ʻi he pangai ʻo e lotu he ʻaho ko eni. ʻA e anga ʻo e tauhi lotu ʻoku mou fai. Mālō e lotu. Mālō e fua fatongia. Mālō ʻaupito. Fakamolemole pē, kau toe kiʻi fakatangi fakaʻosi atu ki he pule ʻo e vahefonua Tongatapu, kae ʻumaʻā e Faifekau Sea, pea mo e pule ʻo Vavaʻu, ʻumaʻā e Faifekau Sea ʻo Haʻapai, mo e Faifekau Pule. ʻOku ou kole atu. Ko e kole ko eni, ʻikai ke lava ha taha ia ʻo kole pehē. Te u lava pē ia ʻe au, he ko e vale taʻeako au. Ko e fakapoʻuli, ke poʻuli ange pau. Folau e konifelenisi ki Vavaʻu, ke tutu ai e maama. Folau ki he ʻotu Haʻapai, pea tutu ai e maama. Folau mai he funga fonua he ʻaho ni. Kau konifelenisi, ka mou foki ʻoku ʻikai tutu ha maama heni. ʻI mātuʻa ʻoku tauhi heni, Filiai, kau Matafea, Afutahi, pea mo e kāinga ʻEne ʻAfio mei Taʻanga, kau Mafisihoi. Ka mou ka foki ʻoku ʻikai tutu ha maama heni, ko Tafakula, ko e tupuʻi tēvolo. Te u toe foki au ʻo tēvolo. Pea ʻe fakapoʻuli e fonua. Pea te u kole ki he Taulanga Nafanua ke loka tuʻu hē, ka tau nofo heni, kae ʻoleva ke tutu ha maama, ka mou toki folau atu ʻi Tonga ʻEiki, Vavaʻu Lahi mo e ʻotu Haʻapai. Leveleva e malanga kau te tau atu. Ngāue ia Matangi Tonga. Fakamālō atu Tafakula, hono talitali lelei mai ʻa e fononga fai ʻe he kāinga mei he kāinga ʻEne ʻAfio mei Mataʻaho. Tauifi, kātaki ʻomai ha fasi, kae fakamāʻopoʻopo mai e ngāue ʻa Matangi Tonga. Mālō. Ko e ʻamanaki ke ikuna ha fatongia, ko e fiefia ʻoku toloto ʻi he loto pea mo e moʻui ʻa e taha kotoa pē ʻo hangē ko ʻete vakai ki he kau fefine ni. Nau fofonga mahino pē e fofonga ongosia, tānaki atu ki ai pea mo e fofonga fiefia ʻi he ʻamanaki ke ikuna e fatongia ʻo e efiafi ni. ʻA e ngāue lahi pea mo e ngāue maʻongoʻonga kuo fakatūʻuta ʻi he loto malaʻe ko Niuʻeiki ki he konifelenisi hono 97. Kei fakamālōʻia ai pē ʻa kinautolu kuo nau poupou mai mei he ngaahi fonua ʻi tuʻapuleʻanga. Fakamālō kia Paula Moimoi, kae ʻumaʻā ʻAkenesi Toaʻila Palu, Tatafu Sālote Pifeleti Tupou, Fāonelua ʻAho Talafolau, mo kimoutolu kotoa pē ʻoku mou vala nima mai koeʻuhi ko e fatongia ko eni ke ʻoatu hangatonu ʻi he ʻata pea mo e lea ʻa e konifelenisi hono 97, pea ʻoku ʻikai ko ia pē, ka ko e tokolahi ʻo kinautolu kotoa pē nau tokoni mai ke kau fakataha atu ai ʻa e ʻoatu hangatonu ai mei he Letiō 87.5 FM ʻa e konifelenisi, ʻo ʻikai ngata pē ʻi he konifelenisi, ka ko e ngaahi fatongia kehekehe kotoa pē. Pea mo e māfana ʻo e efiafi ni. Ke fakakakato ʻa e ʻasenita ʻo e lea fakakonifelenisi hono ua mo e houa ʻilo ʻo e efiafi ni, ʻe fakahoko atu ia ʻe Faifekau Toutai Laulaupeaʻalu. Mālō. Tapu ki he Tapu ki he ʻafio ʻa e ʻOtua Māfimafi ʻi hotau lotolotonga. Tapu ki he Taʻahine Kuini ʻo e Taloni, Nanasipauʻu. Tapu ki he Taʻahine Pilinisesi, Pilinisesi Sālote Mafileʻo Pilolevu Tuita. Tapu atu Tafakula, kae ʻumaʻā Matangi Tonga. Pea fakamolemole pē muʻa kae hūfanga atu pē ʻi he ngaahi fakatapu kuo aofaki ʻi he pangai ni. Kiate au, kiate au ke u fakafofonga atu ʻa e kiʻi fakahohaʻa ko eni. Matangi Tonga, tuku pē muʻa ke u fononga atu pē he taʻau ʻo e lea hotau fonua ni, ʻa e tapanu fakaʻeua. ʻI ai e kiʻi motuʻa pea mei he ʻOtu Haʻapai, ko ʻene fai pē ha talitali ʻi he kiʻi potu siasi ʻoku kau ki ai, pea kuo pau ke ʻuluaki takai ia ʻo ʻaʻahi ʻo sio ki he talitali, pea ko ʻene haʻu pē ko ia, ko e kamata pē ʻa e lea kuo pau ke lea e tangataʻeiki ko eni, pea ko ʻene lea eni. Siasi, ko e ʻaho ni ʻoku hangatonu ʻa e kohu ia. Pea kapau he ʻikai fiemālie ia heʻene takai holo ʻo sio ki he teuteu ʻo e feilaulau, pea ko ʻene lea eni. ʻAho ni, piko ʻetau kohu. Pea u ʻeke ki he tangataʻeiki, ko e hā e ʻuhinga e meʻa ni? ʻOku ke ʻilo faifekau, ko e ʻinasi ʻo Sihova, he taimi ʻoku tafe ai ʻa e ngako, ʻa e lolo, pea mei he ʻōlita, ko e mahino ia ʻoku hangatonu ʻa e kohu, pea ʻoku hōifua ʻa Sihova ki he fai fatongia ʻoku tau fai. Pea kapau ʻoku fai fakamuʻomuʻa nima mo louhiʻi mo fisi pē, pea ʻoku piko e kohu ia. ʻEua, talu e tūʻuta ʻa e konifelenisi hono 97 ki he vahefonua ni, ʻoku teʻeki ai tuʻo taha ke piko e kohu ia. ʻOku hangatonu e kohu ʻi he funga fonua. Pea ʻoku tau fakafetaʻi ai. ʻOku ʻikai ko ha louhiʻi mo fisi ʻo e ngāue kuo mou feia, ka ʻoku fai ʻaki ʻa e kotokotoa. Naʻa ku ʻeke ki he motuʻa faifekau ko eni ʻoku fai fatongia ʻi Mataʻaho. Faifekau, ko e hā ha meʻa mahuʻinga ʻi Mataʻaho ke fakamaʻunga ki ai ha kiʻi fakahohaʻa te u fai? Talamai he tangataʻeiki faifekau, ʻoku ke ʻilo e ʻOtu Haʻapai? Ko pē ʻikai, ʻikai ke u ʻilo ha meʻa ki Haʻapai. Talamai he tangataʻeiki faifekau, ko e ʻOtu Haʻapai, ʻa ē ʻoku ʻi ai ʻa Taufatofua mo Fanualofanga, pea mo Kava Moʻungaʻone, ko hono fakakakatoʻanga eni ʻa Mataʻaho. Pea pehē ʻio, ko e hā? Ko Tuia, ko e fā ia, ko e fā ʻi hai ia ʻo e ʻOtu Haʻapai. Pea mālie tama, neongo ʻoku ʻikai ke u laveʻi ʻe au, ka ko hono mālie he ʻoku kakato ʻa e ʻOtu Haʻapai ki he vahefonua ʻEua. Pea ko ʻene lau eni, ko e kāinga ko eni, ko e kāinga ʻo Tuia. Pea naʻe folau ʻa Tuia ia ʻo kumi fonua ki tokelau mamaʻo. Pea hiki mai ʻo nofo heni. Pea ko homau fakaʻilonga eni. ʻIo, ko e hā homou fakaʻilonga? Ko homau fakaʻilonga eni. Ko e kakai ʻo e fonua ni, ʻoku noa honau anga ʻo kinautolu. Ko mautolu pē heni ʻoku ʻi ai hamau foʻi anga ʻe taha. Pea ko hono ʻuhinga eni. Ko homau tupuʻanga, ʻoku mau tupu pē meia Tuia. Pea ko e fakamoʻoni ē he lolotonga ni, ʻoku kei taha pē ʻa e siasi ia ʻi Mataʻaho, ko e Siasi Uēsiliana Tauʻatāina ʻo Tonga. He ko e fāmili pē kimautolu ia ʻe taha ʻe anga ʻemau nofo heni. Mālō. Mālō e tauhi lotu. Mālō e fakahīkihikiʻi mo e pukepuke ʻa e tau fatunga motuʻa, pea mo e fakahoko kāinga ki he ʻOtu Haʻapai. Pea ʻoku tau koloaʻia ai ʻi he ʻaho ni. Fakamolemole pē, tuku ke u afe atu pē muʻa ki he kiʻi fatongia ko eni, ʻo e fatongia ʻo e kaveinga fakakonifelenisi ʻo e houa ʻilo ko eni, ko e koloa faka-Uēsiliana pea mo e ʻaukai. Kuo tuku fakaholo mai pē ia he Tohi Tapu ʻa e mahuʻinga ʻo e ʻaukai. ʻOku kamata lau pea mei he talanoa ʻo ʻAna, ʻa e uaifi ko ē ʻo ʻElikena, ko e faʻē ʻa Sāmiuela. Taimi naʻe mamahi ai ʻa ʻAna, he tāpuni ʻe Sihova hono manava ke ʻalo, ke fanauʻi ha tama, pea naʻa ne fakaʻikaiʻi ai ke toe maʻu meʻatokoni. Ko e fakakaukau tatau pē ia naʻe hoko mai kia Kingi Saula ʻi he taimi naʻe fokotuʻu ai ʻo Tēvita ko e tuʻi. Naʻa ne fakaʻikaiʻi ʻa e maʻu meʻatokoni ko e fakahaaʻi ki tuʻa ʻo e mamahi ʻo e loto, ko e fiemaʻu ha tokoni pea mei he ʻOtua. Ko e meʻa tatau pē ia naʻe hoko kia Kingi ʻĒhasi, ʻa ʻene loto mamahi he ʻikai ke ʻoange ʻe Nēpote ʻa ʻene ngoue vaine maʻana. Naʻe loto mamahi ai, pea naʻe fakaʻikaiʻi ʻa e meʻakai, ko e mamahi ʻo e loto, pea mo e fiemaʻu ha taha ke fakalelu ʻa hono mamahi. Ko e meʻa tatau pē ia naʻe hoko kia Tēvita, lolotonga ʻa e moʻutāmakia ʻe he mahaki ʻa hono foha mo Patisepa. Naʻa ne fai ʻa e fakaefuefu, pea ne ʻaukai he ʻaho ʻe fitu, ke fakahaaʻi ʻa e mamahi ʻoku toka ʻi hono loto, mo ʻene fiemaʻu ha meesi, pea mo ha tokoni pea mei he ʻOtua. Neongo naʻe ʻikai moʻui ʻa e tama, ka naʻe nofo ʻo ʻaukai mo fakaefuefu he ʻaho ʻe fitu. Hangē ko e mohenga ia ʻo e tafe mai ʻo e ʻaukai, ʻo aʻu mai ki he kuonga ʻo e Fuakava Foʻou pea mo hono fakahū ʻa e ouau ko eni ke kau ki he meʻa ʻa e lotu. Ko e fakahāʻanga ʻa e mamahi ʻo hotau loto, mo ʻetau tangi ki he meesi, mo e fakamolemole ʻa e ʻOtua. Toki ohi mai ki he mahuʻinga faka-Uēsiliana ʻo e ʻaukai, ʻa ē ʻoku talanoa ki ai ʻa Sione Uēsilē. Ko e ngaahi fakamatala kotoa pē ʻa Uēsilē ʻoku fai ki he ʻaukai, ʻoku ʻikai māvae ʻa e ʻaukai ia pea mo e lotu. ʻOku teʻeki ai haʻane fakamatala heʻene tohinoa te ne tuku noaʻi ʻa e ʻaukai, taʻe kau ki ai pea mo e lotu. Fokotuʻutuʻu ai ʻa ʻene kiʻi polokalama pea mo ʻene kautaha naʻa ne fokotuʻu. Pea ne fokotuʻu ai ko e ʻaho ko ē ke fai ai ʻa e ʻaukai, ko e ʻaho Falaite ʻo e uike kotoa pē. Pea ne poleʻi ai hono kau muimui, kapau ʻoku ʻikai malava ia, ʻai pē ha foʻi ʻaho ʻe taha ʻi he kuata. Pea fokotuʻu ai ʻa e ʻaho Falaite ʻo e fakaʻosi ʻo e kuata kotoa pē ke fai ai ʻa e polokalama ʻaukai. Ko hono mahuʻinga kia Uēsilē, ʻa e mahuʻinga ʻo e ʻaukai, naʻe fai hono fakafehuʻi. Pea ko e fakafehuʻi ko ia, pea kau ai ʻa e fehuʻi ko eni, ko e hā nai e founga te tau aʻusia ai ʻa e haohaoa? Ko e hā ha meʻa te tau fai ke tau aʻusia ai ʻa e haohaoa? Ke aʻusia ʻa e haohaoa pea mo e māʻoniʻoni fakaʻotua ki heʻene fituʻi kelesi. Pea ko ʻene tali eni. Ke tau ʻaukai, mo lotu, mo lau folofola. Tā ko e halanga ke aʻusia ʻa e fituʻi kelesi, ʻa e māʻoniʻoni mo e māʻoniʻoni haohaoa, kuo pau ke tau fou kitautolu ʻo fakatatau ki he fakahinohino ʻoku fai ʻe Sione Uēsilē. Pau ke tau ʻaukai, tau lotu, pea tau lau ʻa ʻene folofola. Pea kapau ko ia, pea tā ko ʻetau ʻaukai ko e fakaeʻa ki he ʻOtua ʻa e meʻa ʻoku toka ʻi hotau loto, mo hotau faingataʻaʻiaʻanga, mo ʻetau ʻamanaki ko e ivi pea mo e mafai ʻo e ʻOtua ʻoku tau lotu ki ai te ne tokoniʻi kitautolu, te ne hamusi kitautolu mei hotau ngaahi faingataʻaʻiaʻanga, ka tau aʻusia ai ʻa e feohi tuʻumaʻu mo ia ʻa e ʻOtua haohaoa. Kau konifelenisi kakato, moʻoni pē ʻa e ʻaho ni ia, pea mo e mahuʻinga ʻo e efiafi ni, ke fakakau ʻa e ʻaukai ko ha faingamālie ia ke tau ofi ange ai ki hotau ʻOtua. Pea ko e faingamālie ange ia ke tau malu ai pea mei he ngaahi meʻa ʻoku faingataʻa. Moʻoni pē kaveinga ia ʻa e Kolisi ko Siasi ʻo ʻUta ia ʻi he taʻu ni ko e hūfanga. Saame 46, ko e hūfanga ʻa e ʻOtua kiate kitautolu mo ha mālohi, ko e tokoni ʻi he mamahi ʻoku mātuʻaki ofi. Kapau ʻoku pehē, Ko e ngāue ʻoku fai ʻe he ʻaukai ko ʻetau feinga ke tau hūfanga ki he ʻOtua. He ko ia hotau mālohinga. Moʻoni pē ʻa e himi ʻo e ʻaho ni hangē ko ē naʻe fai ʻe kinautolu fakataukei. ʻE 536 pea ko hono veesi hono 2. Tau ka mei vaivai, ko e meʻa ke fai ke tau ofi ki he ʻEiki. Te ne ʻomi ngū mo ha fakaū ʻo teuʻaki hono ivi. Pea tuʻu ʻe hai ki he māfimafi, ʻa e mahafu mei he langi. Te tau lava noa, te tau tō kotoa ʻa kakano mo māmani. Talamonū atu e toenga ʻo e fatongia ʻo e konifelenisi hono 97, leveleva atu he fakahohaʻa. Fakamālō ki he faifekau, ki he fakahoko ʻa e lea fakakonifelenisi hono ua ʻo e efiafi ni. Ko e lea pea mo e lotu tuku ʻo e feohiʻanga ʻo e efiafi ni ʻe fakakakato ia ʻe he tangataʻeiki faifekau mālōlō, Faifekau Tauteau Taufa. Mālō. Fatongia naʻe tuku mai ke tau lotu. Ke tau lotu. ʻOtua Māfimafi, ko koe ko e Tāpuhā ʻo ʻIsileli, ko e Tāpuhā ʻo Tonga. Fakafetaʻi. ʻA e lea ʻa e feohiʻanga ni, Taʻahine Kuini Nanasipauʻu, kae ʻumaʻā e Taʻahine Pilinisesi Sālote Mafileʻo Pilolevu Tuita, Tuita mo e Houʻeiki Nōpele, Minisitā Ako mo e kau Minisitā, Palesiteni kae ʻumaʻā e Sekelitali Lahi ʻo e Konifelenisi, ongo Faifekau Sea, kau Faifekau Pule, kau faifekau mo e kau mēmipa kakato ʻo e Konifelenisi 97. Ko e fofonga vela naʻe fai ʻe he kāinga Mataʻaho, fakafetaʻi. Koloa faka-Uēsiliana ʻo e tēpile, ko e ʻaukai. Ko e ʻaukai ko hono vete ange ʻo e fakapona hala kuo ʻai. Kae tafe mai ʻa e kelesi, ʻinasi ai e masiva, fiekaia, mokosia, kinautolu kotoa pē, tāpuaki mai e kāinga kuo nau fai e fītaʻa ni, mau ivi e konifelenisi kakato, mau fakafetaʻi eni ʻia Sīsū Kalaisi ko ho ʻAlo, ka ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Mālō ʻaupito. Ko e ikuna ia e fatongia ʻo e efiafi ni, pea ʻoku tau fakamālōʻia koeʻuhi ko e tokoni pea mo e kau mai ʻa e ʻEiki ʻo ne fakaikuna e fatongia, ʻoku kiʻi ʻaoʻaofia pē ʻa natula, kau tau fakatuʻamelie pē ikuna pea lava lelei ʻa e fatongia ni ʻi he langi ʻoku tafitonga. Ko e fakamālō foki kiate kinautolu ʻoku nau tokoni mai ʻo fengāueʻaki pea mo e Letiō 87.5 FM, ʻEiki Nōpele ʻo ʻEua, Nōpele Nuku, kae ʻumaʻā ʻa e kautaha fetuʻutaki ʻa Tonga pea mo e laine telefoni kuo nau meʻaʻofa mai ʻaki ʻo fakafaingamālieʻi hono ʻoatu he ngalu ʻea pea mo e ʻatā TCC pea mo e UCOL. Fakamālō foki kia Sione Tapu Pole ke hoko ko e kanititeiti Fale Alea ki Haʻapai 12. Fakamālō kia Semi Sika pea mo e kautaha Five Star Finance, pea pehē kiate kinautolu kotoa pē kuo nau ala nima mai ʻo fetākinima fakataha pea mo e Letiō 87.5 FM ke ʻoatu hangatonu ai mei he funga fonua mei ʻEua ʻa e konifelenisi hono 97. Taʻefietukua e fakamālō kiate kimoutolu kotoa pē kuo mou kau mai, fakamālō kia Paula Moimoi, ʻAkanesi Toaʻila, Palu Tatafu, Sālote P. Feleti Tupou, kae ʻumaʻā Faʻonelua ʻAho Talafolau. Fakamālō atu kiate kimoutolu kotoa pē kuo mou tokoni pea poupou mai. Fakamālō heni kia Fiona Halahala, pea mo e niʻihi tokolahi ʻi tuʻapuleʻanga kuo mou tokoni pea poupou mai, ngaahi kautaha kotoa pē ʻa e puleʻanga, ngaahi kautaha tāutaha, kae ʻumaʻā ʻa e niʻihi tokolahi mou kau fakataha mai kae malava ke ʻoatu hangatonu ai ʻa e Fale Alea ʻa e Siasi Uēsiliana Tauʻatāina ʻo Tonga mei he funga fonua. Fakaafeʻi atu ai pē kimoutolu ʻa e kāinga ʻEua ko ē ʻi tuʻapuleʻanga, ʻoku malava ke ke tokoni pea ke kau mai ʻo sponsor ʻa e letiō, kapau ʻoku toe hamou ngaahi ʻaho ʻoku talitali hangē ko Pangai, ko Muʻa ʻEua, kae ʻumaʻā e ngaahi kolo talitali ʻoku hoko mai. Kapau ʻoku mou loto ke mou mamata hangatonu mai ki he ngaahi ʻaho ʻoku talitali ai homou ngaahi kolo, lava lelei ke ke sponsor mai ʻetau letiō 87.5 FM, kae ʻumaʻā ʻetau peesi Facebook, ke mou kaungā fiefia fakataha mai ai, koeʻuhi ko e ʻoatu hangatonu ke mou mamata mai ai mei tuʻapuleʻanga. Fakamālō atu ai pē kiate kimoutolu hono kātoa naʻa mou fanongo mai ʻo tau feʻao he efiafi ni. Mau tatau atu ai pē pea mo e kau ngāue ʻa e Letiō 87.5 FM, mei he faitā Tupoulea kae ʻumaʻā ʻAlipate Kisina, mei heʻetau letiō Vungakoto Lauaki, ko au Naomi Monia Takafua, mau kiʻi tatau atu heni mei he funga fonua mei ʻEua. Mālō ʻaupito.